Gatene kau nabo akari na kinya aturi ba ntere cia Maara iberi baimenyere kenda kwebukana na murimo uyu withirite nindi ukioneka utabarikia. Bakiarua nindi ni bethirite bakira bautiire ibawika into ya utheru na kinya kuria kuntu kutheri kenda kwebukana na murimo uyu wa kolera. Mugambi Martin Katwechio. Warira murimo wa korera uthiitie ukiambaga nkunyu kiri guntu mwanya mwanya ndeni ya nthiguru ya Kenya, Njagi Mukobora nwe mukariri giti wa kuruba njuri mbari cia mitheru kiri gicigo mbunge kia Maara. Ariuria akari gutigira bakunywa ruuji ruchamukie kana ruuji rwa mbura na nkinya kuthambia into bira bakumba kwithirwa bakiria. Ndaiguire kwina korera na Meru yukite, na kwogu riu waigua murimo wa korera ukite kwa muturi, onagwe imenyere mono nontu no ugwatwe niu. Turiromba antu batikanywe ruuji ruuji rucamukie, na nontu bau rwo ni rari micuru, na riu ruuji ni ruru rwiru. Tafadhali antu bamenyere ruuji ruu mono, ni batige kunywa ruuji ugu, ni banywe ruuji rwa mbura kuuma iguru, ruru rindi batikanywe. Niu mwitwa Njuri Ncheke, ni tugucua antu ba kurungamira Kenya baadaye, no tukarogwa ni murimo uu, antu ba kurungamira Kenya baadaye mationeka. Njagi ariuga kagita kara kuri na riua kuri antu bathijaa bioro kithakani, na kagita kara kwaura ruko rura runthe rukathungira miuroni ruujini rura akari baumba kwithirwa bakinywa na bara batachamukagia bakagwatwa i murimo uyu. Murimo uu ukanagia na iko mono mono, antu ni baragenda njioro kithakani ugu nontu batai na gwa kuthi. Kwogu thaa ino, ruko ruu maragenda kithakani, rwithi muburoni. Kwogu batikanywe ruuji ruu, ni betere, ona gucamukia batigacamukie, ni banywe ruuji ruu rwega, ruu rutina thina. Ona kethira nwa micuba ugure, unywe na maisha maku mabue. Muthia muthia auritie akari muntu o wonthe urokegua ari na ndariri kana kathina kaomba kuringithanua na murimo uyu wa korera, naombe kwithirwa akithi kwa ndagitari na mpwi bura kuumbikana. Wa mbere, ukegua ta ko kurwara kidogo, kuthuka thibitari, thibitari ji guku, Muthomi Njuki nakite thibitari cia kwigana, ithi uraithwe, no tiritwe, bantu ba kuthi gutiritwa na kwa aganga. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Maara, mbitagwa Martin Mugambi.